Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, vala mwaki mũnene nũvuthie malĩ ya lato wa silingi 100,000 kĩsionĩ kya Ngilũnĩ, na kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala mwaki ũũ ũwetwa ta ũetiwe nĩ thĩna wa mwaki wa sitima nyũmbanĩ ĩmwe ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthiw'e nĩwe OCPD ya Mwingĩ ya Katĩ, Abdul Kadir Malicha, ũla ĩngĩ ũkũlilye ngalĩ sya ũvosya mwaki ivikĩĩe kwĩthĩwa ietwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Lina Mũsangi. Akwĩkĩĩthya maũvoo aa, OCPD ya Mwingĩ ya Katĩ Abdikadir Malicha nũwetie kana mwaki ũũ nũvuthie mĩio ya lato wa silingi 100,000, vala ũeleisye umo waw'o ta ũtonya kwĩthĩwa na itilavu sya mwaki wa sitima. Ilitokea katika sehemu za Ngiluni hapa Mwingi Town, nyuma ya Country Bus Stage. Moto ilitokea katika duka la biashara ambaye tunashuku ilisababishwa na electric fault. And kutokana na hiyo moto pia gas cylinder ilishika moto na ikapasuka na ikachoma kila kitu kwa hiyo duka. Kwa bahati mzuri hakuna mtu aliumia, lakini mali ambaye ni zaidi ya 100,000 iliharibiwa na hiyo moto kabisa. Malicha nĩũwetie kana ve na vata wa mũsyĩ wa Mwingĩ kwĩthĩwa na ngalĩ sya kũvosya mwaki, ũweta kana nĩ taoni ĩendee na kwĩana kwa mĩtũkĩ. Ni town ambaye iko na population, idadi ya watu ya kutosha, na town inaendelea kujengwa vizuri. Ni muhimu sana kama gari ya zimamoto inaweza patikana ama iwekwe katika station hapa Mwingi Town. Ndio kisa kama hii ikitokea, inaweza saidia wananchi. Lakini police officers na wananchi walisaidiana vizuri, wakaweza kucontain hiyo moto ambaye imezimwa na hakuna majeraha yoyote imetokea kwa. Florence Wambua, na ũla nĩ mwene nduka ĩĩ, nĩwaelesya kana vai kĩndũ ũnaavikie na kũokoa ĩtina wa mwaki ũũ kũkitĩka. Numaalĩte ndukanĩ nendete kũthooa popcorns. Nasyoka neethĩa mwana akua mbu, omanza vandũ va kwĩsĩla kĩtanda kyakanie kũũngu. Namwokoa nyie naumaala. Mwaki nyie ndiĩvo na nookoa mwana, neethĩa kwakanie kũũngu. Kwakanĩte kũũngu. Eka ndiĩkwatĩtye ngasi. Ĩĩ. Nyie nĩ suspect sitima. O, kwa oyu navĩwe syĩndũ syonthe, mĩio ya nduka, syĩndũ syakwa sya nyũmba, syonthe syĩ cost 100,000. Kavindanĩ kaa, ene nthĩ nĩmakũlya serikali ya kaunti ĩĩ ya Kitui ĩvikĩe kũete ngalĩ sya ũvosya mwaki. Maweta kana kethwa mwaki ũũ ũvoisw'e tene wĩthĩwa mũtandĩthya ũũ nĩavikie na kũokoa ĩmwe ya malĩ yake. Nyie ta ngũsĩ ya metho, nĩnooka noona mwaki ũsu ũũthutha nduka ya madamu ũsu, na kĩla nĩtonya ũlaumu nĩ serikali ya Malombe, nũndũ nĩseng'a mũno Mwingi sub county vate fire extinguisher. Ketha nĩmavika vaa ĩvinda kĩla kyaĩlĩte, ĩthĩa madamu ũsu okolewa syĩndũ syake, nũndũ ona nduka ĩsu novo ĩpartitionĩe, novo ũkomaa. Kwoou madamu ũsu avĩwa nĩ kĩla kĩndũ kyonthe vyũ, na ndakĩka ĩla andũ ma kanzũ mavika vaa, methĩa syĩndũ syake syĩvĩe into ashes, kwoou vai kĩndũ ũnookoa. Andũ ma zimamoto nĩngũkũlya kwa ndaĩa, mbaitũ matũtetheesya mũno nũndũ twanwa tei tũkwatani mavwaũ. Ĩ mbaitũ wa Mwingĩ. Ĩ nĩtwavũtha mwe, ũndũ wa sila vandie ĩndĩ atendi. Twĩnona kĩndũ kĩtwe zimamoto vano. Kũla twona vaa mbaitũ twakua mĩtũngi yonthe va. Mĩtũngi twakua vaa twano, tũvosya myaki. Mbaitũ, kĩw'ũ kĩna thĩna kũu Mwingĩ mũno. Tũlatasya na kũtia. Ĩ, tũlatasya tia na kĩw'ũ kĩtawa 70 mũtũngi ũmwe. Vaa Mwingĩ twĩna thĩna wa kĩw'ũ. Zimamoto itwĩ na kuwa Malombe. Atwa Kĩtui. Twa mwaki ĩla walika Mwingĩ twakwata kũtima moto na mũthanga. Kĩtumi kya ũndũ tũkũnaa kura tũtene zimamoto ii. Kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi.